Damai di batana sumurung sian saluhut naroha di mana mengeramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatana di bata na makulingi hita di minggu tasadarion. Sian buku ni panorirang Yesaya bidu 62 mamuka mai sian ayat na parjulu tol hasro ayat na palimahong song na maridok takasma tapai hutihut. Ala ni Sion daktar bahenau sip jala ala ni Jerusalem dangu luau popoman pai mabicar hati goranna songon sodang ni mata niari jala hatuonna songo sulu-sulu na marsigorgor. Jadi daun yakka bangso parbegu mahati korammu jala saluhut akka raja hamulyaommu jala ikon margoarhon goar nai baru ho si pabuaon ni pamangan ni Jahuba. Jadi gabi tuppal hamuliaom maho di tangan ni Jahuba jala tuppal harajaon di tangan ni debatam. Dang begoaran ni halak ko na tinadikon. Jaladang bedohonon na tutanom halongonan. Ay guaron na maho hasoloan ni rohakku doibana. Jala tanomi nunga marharajadoho. Naung marharajadoho. Ay lomodo rohani Jahuba midaho. Jala marharajaan tanomi. Ay songo rikot ni doli-doli mangariri na marbaju. Songo nido rikot ni akka anakmu mengalului ho. Jala songo las ni rohani panguli midana ni ulina. Songo nido las ni rohani de batam midaho. Nido saat ni turpuki. Horas madihita saluhutna. Mamuka siya tanggal 7 Januari masa hagoran bulun di Amerika secara khusus di Los Angeles dohot di California. Jala barita na tabigi pola do kurang lebih 10.000 bangunan na masok-sok hinorhoni api matutungi. Songoni lubi sian 37.000 penduduk ikon mengungsi menadikon akka bagasna hutana jala dung dietong hira-hira hurang lubima 150 miliar dolar Amerika kerugian alani hagorani. Pola dong namate dilaporkan 10 tulu halak. Tang binoto bera asugari dilabung api songoni hita mai buah mohokma. Ati. Tang marhaso wabbe pontang panting marai akka jolma pangisi ni hutai. Tang iboto tu dia si todongonna. Tang diboto aha si buatonna. Iri purohana do nang membuat koper raibana HP ulo hola sipatu ipetiup tangi boto be alani buido mago roha tang ngotong pikiran mulo masaka hamaulot sisoni akadongan nah hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus kira songonido pernguluan ni bangso Israel uju mengadupi habuangan ina sida tangarok sitio pon na. Ngatung dihilala na sida, nga ditulak de batang uluna. Tang marguna, tang marargabe. Pojot rohana, so diboto tu dia Papua sonna. Jalak kadongan, tutu si tutu, songonido nang ngulutta, uju di bagasad dosa hita. Tidak ada tujuan kehidupan kita selain daripada kematian. Tangarong sai tadaleni
Di dalani jolma na mardosai dalan na dangi boto tu dia tujuan na. Wiro rata bayakon mohop ningolu ni halak na so di bagasan Tuhan Yesus. Dang marhasoan. Dang arok tujuan na. Jalabah kana karungan. Loja sabing madalani perdalanan ninguluan tanpa tahu makna dan tujuan. Solat nari soholak kamatian ido. Angko jabar ni halak nong di bagasa dosa. Alay kadongan soni mangulo ni halak na tinulak ni debata. Soni dungulo ni halak naso di bagasan holong ni rohan ni debata. Di gobarhod do hubungan ni debata do hot bangsa Israel songon sahalak oroan dohot panguli. Manang hubungan suami istri. Debatado panguli alay oroado anggo kajolma. Terlumubi bangsona bangsa Israel. Bangso hasudungan ni rohana. Tangarong naso di bahid debata lau pauli-uli hot do pature-ture hot bangsona. Di batudu hot do holongna. Takas do diramoti, disarihon. Terlumubi kamang kainang Allah itu tetap setia kepada umatnya. Setia do debata. Tu bangsona bangso Israeli. Hape olo museat tong bangsona manadik kod debata. Nauk patu pagodang akaras ni roha. Naung mamilit na sida gabe bangsa hasudungan ni rohana. Holalaho patangi-tangi. Jala mangului debata siliban. Odo nama bain hacit rohani debata. Jala diloas mana sida konuhumon. Terlumubiak kamang kainang dilutak. Bangso nasing ma bangso Israel. Ditutung hutana. Jala suaksoni bagas joro na di huta Jerusalem. Marokso dihancurkan oleh bangsa lain. Kadungan na hinaholongan itu hata Tuhan Yesus Kristus. Alay nak pesongoni. Taida nak kiditurpuk taon. Nang hape-hape. Sayulo bangsoy manudali di bata. Alay. Dang moru. Nang guapalaotik. Holong ni rohani di bata. Mida nasida. Odo berita las ni roha dihita kamangkay nang dang moru. Holong ni rohani di bata mida bangsona. Agap penasida sailao marsobat. Tuakka di bata siliban. Balik sata he. Lomo rohani Jehovah dinahona uhum bangsoi. Asa ditadda nasida hahuranganna. Asa ditadda nasida. Dosana. Jala disuruh di bata marlulak lo niak kanaposona. Asanggiat ulu nasida tumangihok kata ni di bata. Gabi radi nasida marhamu baun ni roha. Ido na pinangido ni roha ni di bata. Karungan holong naima. Na pinatuduhon na kadongan marhiti turpuk taon pola di dok nak kidesa dai. Ala ni Sion daktar bahena usip. Jala ala ni Jerusalem dang ulu au popoman. Allah tidak mau berdiam diri tanpa menunjukkan kasihnya. Karena sesungguhnya jati diri Allah itu adalah kasih. Maka dia tidak bisa mengekang dirinya untuk tidak menunjukkan kasihnya kepada umat pilihannya. Dangulu debata popoman. Dia tidak bisa dikuasai. Dia tidak bisa bahkan menahan diri untuk tidak mengasihi umat yang dikasihinya. Kadongan nah hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Luar biasa do holong ni rohan itu hatai. Jalayido tutuna pinatuduhon anak tu hita. Udok nakin hita jolmana di bagasa dosa na ngolut tadang marhasoan. Alay nak pe di bagasa ngolu na somar hasoan ni na somar tujuan ni ngolu na mengharap tu si polisi. Tang mubah holong ni rohan di bata anak tu hita. Hidup bah ditongos anak na Tuhan Yesus Kristus lahu makokop pita ay songonodo holong ni rohan di bata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon asa unang mago ganup na porsea di bana lay.
Asa hanguluan na saliling nililing na dinasida. Kadongan tang moru kolong ni rohani di bata naktuhita. Dubari talas ni roha di hita. Nuaing di pangido ma. Sai disuruh na posona manuaraho katana. Asang giat ulu hitanya marhamu baon. Jala toktong radi manangiho suarana di bagasat penguluota si ganupari. Asang giat sahat tu hita mahkota kemuliaan Allah. Asa satu ita bulang-bulang hamonangan gabe tak kasih ta rade sumodakon sinodang nasiat debata. Tanga dok sinodang ta. Kita tidak punya cahaya, tetapi Allah yang punya cahaya kemuliaan itu Dia anugerahkan bagi kita sehingga kita dipilih menjadi orang-orang yang dikasihinya dan hendaknya memantulkan, memancarkan kasih kemuliaan Allah di tengah-tengah kehidupan ini. Sinodang ni hamuliaw ni debata. Naing idaon. Jalan naing marsinodang ni tuliat portibion. So naridok naritopi minggu te bangsa-bangsa melihat kebenaran dari kemuliaan Tuhan melalui kehidupan kita. Salut bangsa marnida hati koran. Dohot hamuliaw ni Jehovah. Kamanginang nahinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. So nido nang nariari rebui ate. Tanggal 15 terjadi kebakaran tong di Plaza Glodok di Jakarta Barat. Sudi hitama botosai jala satu hari Jumati Jepang ma ditemukan pitu jenazah di lantai walu di Plazai di ruang karaoke. Buru tabayakon sajom manang satong ajom manak 15 minut adorak so kebakaran ni boalas ni rohani napituam ma cota dok ate maredei disi minum-minum ma disi marlas ni roha ma disi tangarong nahurang. Tapi tiba-tiba roh kebakaran ini laos masuk sok ngulu nasi dari si. Si paingot doi molo diju hita satok tong tumangihon. Hatani debata di tong-tong ni ngulut taganup marsada-sada. Talumubi di minggu padua hodung Epipania son. Si paingot doi itu hita. Asa unak kolan patupahon akan apa sonak-sonang roha do tak pikiran kita. Alai iko sigop jala radi hita. Anak sadi hari pararu jala pakion itu hani. Di bagasan ngulut tau tarlumubi atiktung ina matiki di hita. Lahu mangulak kau laon nasi tong kobar tulomo ne rohani debata. Alanya kadong adia ma nanaik si piapot tamar hidi turpuk tadi bagasan sadarion. Ikon ngotot tado bahwa Tuhan tidak akan pernah tinggal diam dalam hidup kita. Dangulu debata hohob butih peidei dangulu ni jol maritonga-tonga ni portibion. Manang nadinggan, manang nasodinggan taula. Taingot dia adalah Allah yang hidup. Ini terus bolak-balik iko say pasahaton. Debata na mangulu do debatatay. Tuhan na mangulu do ibana na marnida sa luhut. Na masa di tonga-tonga ni ngulutta. Alam ni dok bahwa dia tidak akan pernah tinggal diam. Pasahaton. Sodang ni hamulion na tuaka na marhabiarat tu ibana. Pasahaton sodang hati uron na tuganup halak natakas olo paubahor rohana. Bahkan ketika kita gagal. Bahkan ketika kita berdosa. Bahkan ketika kita tidak memiliki apa-apa. Tangboy menek rohata. Tangboy sumurut kita. Jala taro akadongan
So tunggabe so barani hita patuduhon sinodang hati uren debata nauk patar tajalo tahilala di tonga-tonga ni ngulutaon naung makaholongi hita mabay ngulutta mertujuan Tuhan nguluan nasa liling nililing nai. So tunggabe me rohata manang gabe soduk sumurut tita matar na udah ingat melalui kehidupan kita sekecil rendah jala sasu saning ngulutan waing nang marhiti sia ni pe dipilih jala dipakai debata hita toktong patuduh sinodang ni hamulion nai. Kadongan asa tok pos rohata di bana tuhata na mangului na mangalehon pasu-pasu na sotara sami di tonga-tonga ni nguluta marhiti haluota sia dosa tabi. Argado hita di bana. Kita berharga di mata Tuhan. Oleh karena itu jangan pernah merendahkan diri sendiri. Jangan pernah berkecil hati. Aido do hita. Natinobus ni debata, natinoppa, nai baru, ciptaan baru. So naidok ni Apostel Paulus 2 Korin 5 ayat 10 bitui. Asa terjodoh hita laho sumodakon hamuliau ni debata di salhut perdalanan ni nguluta. Na parpudi akka manginang naik takas tugi hono turupukok kita. Mangulu di bagasan lomo ni rohana. Mamilangi dengan ibasana na oktajalo di tonga-tonga ni nguluta. Tapak ke ngulutaon lahu mangula ulau lomo ni rohana. Bicat di loas sita mangulu. Jala tarlumubi akadongan merpakiri monatakas kita bahwa kita adalah anak-anak Allah yang dipersiapkan untuk menerima anugerah yang kekal melalui hidup kekal selama-lamanya. Amin martangia kita. Mau lihat luhut puji-pujian husobahok kami tu wali Tuhan nami. Nauk takas papatar hon holong mutu kami. Adak terbaik ko tutu sip jalamauhom paideida ngulu nami. So ikon patu paumu sakapmu di tonga-tonga ni portibion nang di ngulu nami. Ido nauk pinapatarmu Tuhan. Tu bangso Israel na julu. Marhite na palwaso na sida ikon uhuman. Ang giat marhamu baon. Laos ido na pinapatarmu Tuhan nang marhite-hite harorom tu portibion. Dinatubuiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Asa peluamu nasa na porsea tuho. Laos ido na pinatupam nang disaluhut perdalanan ni ngulu nami. Batuduhon pabua debatana mangulu doho. Nasu olusip jalamauhom patu pasakam. Tuhan mau lihat rohanami mulu dipakulingi ho hami tutu di bagasan ari na pinarbadiamon. Naing maju hami marnida sinodang ni hamuliaumi. Maka molotehoni tarlumubi di juho hami asa persiduhot tami. Naksumodakon sinodang ni hati uromi asang giat torop akka parbigu. Ro lahu mandapot toko. Mau lihat rohanami di hotu hadang besibura kami. Alai akan namar pos ni roha. Namar haporsiaw jalan namar pakirimon natugu. Dia sini roham. Dihanguluas seliling-liling na nau pinaradim. Atong bica di luat cohami mardala di sisik ni tanong. Madalani ngulu nami si ganupari. Pos rohanami Tuhan pakai jala para rommu dohami. Lahu batuduhon jala sumodak ko sinodang hati romi. Disalhut padalan ni ngulu nami. Atong parar mahami. Asa sudi bangso marnida hati rommu
di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuhan. Amin.